اليوم رايحين نحكيو على l'éveil، واش تعملوا ب l'éveil نتاعكم. اولا، qu'est-ce que ça veut dire l'éveil؟ اكتبوا لي، qu'est-ce que ça veut dire l'éveil pour vous؟ L'éveil, l'awakening, qu'est-ce que ça veut dire؟ اكتبوا لي s'il vous plaît. Ouverture d'esprit, la conscience, atteinte de la pleine conscience, la connaissance, d'avoir travaillé, صحوة الروح, lucidité, l'accroissement en soi, الوعي الوعي, l'instant présent, connexion. OK، تحبوا اني قلت لكم انتم من كتر ما فلسفوكم في الدنيا هذه تحبوا les choses compliquées. الوعي، اكتبوا عندكم، وين الكراس وين ستيلو؟ معاكم الكراس وستيلو تاعكم؟ وين الكراس وستيلو تاعكم؟ Éveil، اكتبوا عندكم. Ça veut dire que tu n'es plus endormi. C'est très simple. Alors tout ce que vous avez dit واللي مكتوب هذيك والصحوة والوعي والواحد، tout ça داخل في وش؟ داخل في المنظومة أنك tu n'es plus endormi. Alors quand il t'arrive l'éveil، وش يصرى؟ Ce déclic d'éveil, des fois, est quelque chose comme un wow. Safe, merci. La première des choses que tu commences à faire, c'est que tu veux par exemple parler aux autres. وهذه أول حاجة نقولها لكم، كي تجيكم الصحوة ou l'éveil, ne le dites à personne. Parce que c'est pas tout le monde qui est sur la même chaîne que vous. حطوا روحكم باللي كل واحد قاعد يتفرج في تلفزيون في قناة معينة. Imagine انت quand tu as cet éveil, la première des choses, tu es tellement contente et heureuse et tu commences à voir la chose, de voir la chose différemment. La première des choses, tu veux y aller et parler et dire. تروحي لأمك، تروحي لأختك، تروحي لراجلك، تروحي directement tu dis, oh, mais tu as vu ce que j'ai vu, tu as senti ce que j'ai senti, mais la vie elle n'est pas comme ça, mais la vie elle est comme ça, je sais pas quoi. Et toi tu es vraiment à l'intérieur de tout ça. Et تلقاي la personne هذيك il te regarde et te dit, ok, خرجي زبل درك كيما هكا. Et je suis certaine باللي صرات لكم، ولا تجي تهضري ويقعدوا يخزروا كيما ويقعدوا يضحكوا، يقول لك OK OK، بدك يقول لك شفتي يا مسكينه كش ما ضربها كش ما. Et de là garde ton éveil pour toi-même et sache que tu n'es pas éveillé pour réveiller les autres. Non. تاني حاجة، قداش من مرة جيت عملت لكم les coachings، ونعمل لكم les coachings في Body Bonjour، نعمل لكم les lives، نعمل لكم les vidéos، نحط لكم et tout. Je vous ai jamais donné les outils à mon éveil. Pourquoi? Et c'est ça votre deuxième chose. Vous ne devez pas donner les outils auxquels vous avez fait l'éveil avec. Parce que chacun est différent. Je vous ai dit, chacun est sur une chaîne différente. Il est en train de regarder autre chose. Tu peux pas venir et lui dire non, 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 fais ça. C'est comme si que, par exemple, tu as un mal de tête et tu as pris un paracétamol ou le mal de tête تنحى. Alors, automatiquement, les gens, qu'est-ce qu'ils font? يبداو يتفلسفوا. كل واحد عنده mal de tête يقول له خذ خذ paracétamol تو كيحبس لك راسك. Ils savent pas, par exemple, que ce mal de tête est venu d'un truc peut-être mental. D'un truc psychologique, peut-être qu'il a des cellules cancérogènes ولا حاجة, et il ne peut pas prendre ça. Ça veut dire que la recette de l'éveil est différente chez chacun. Alors, tu ne peux pas, et je parle ça aussi pour les coachs et les gens qui coachent dehors et qui sont en plein éveil. Ils ne peuvent pas donner les outils que eux, ils ont utilisés pour leur éveil à l'autre personne. C'est pour ça que tu as ton empreinte digitale et ton empreinte de l'œil. Chacun est différent, même si vous êtes 8 milliards. Alors, évite de donner les outils auxquels ça t'a aidé à toi pour les autres, comme si que ça va marcher. Parce que quand ça ne marche pas, ce qui arrive, c'est qu'ils vont venir et revenir vers toi et te blâmer. Mais je répète, ils te blâment parce qu'ils sont dans une autre chaîne. D'accord? يعني un de mes masters اللي تشفاو عليه اللي قلت لكم عليه تاع اللي كان يقول لي respire تاع respire, respire, respire. Une fois, j'en avais marre de méditer et de ne jamais voir un résultat. Alors je suis partie vers lui, je lui ai dit, mais ça marche pas ce truc. Méditer, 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 اسكت, le calme, الوعي, je sais pas quoi, هاني méditer, هاني نصلي, هاني méditer, هاني نصلي, هاني méditer, هاني نصلي, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Comme si un sage تبسم قال لي arrête de méditer. قلت له تسمى انا خلصت ما نعرف قداش البقره وبنتها باش قلتي لي méditer, نزيد نعاود نرجع لك après des années باش تقول لي arrête de méditer. قال لي arrête de méditer, قال لي parce que pour toi la méditation est devenue un travail, est devenue une loupe que tu cherches quelque chose avec. قال لي arrête de méditer parce que j'arrive pas à l'éveil. قال لي peut-être que quand tu arrêtes de méditer, tu vas trouver que tu es éveillé déjà. J'ai pas compris ce qu'il disait. قلت هذا قاعد مطعوز انا اللي قال لك اللي عنده فلوس بتحيره يشتري حمام وتطيره. قلت هذه ما لقيتش ما نعمل بدراهمي، رحت عند واحد شايب سنيه طايحين فنهار كامل هو تعرف واحد كي سنيه طايحين ولحيته كبيره وهو على العام وداك بال tabac وقاعد يتكيف ويقول لي انا respire ومن بعد يقول لي arrête de méditer. اي قلت mais bien sûr انا اللي جبته لروحي انا. Mais il m'a dit quelque chose avant que je parte. قال لي observe qui médite si tu veux méditer. سامحوني la machine قاعدة تغسل. قال لي est-ce que c'est qui est en train d'observer et c'est qui est en train de méditer? Et ça, c'était une question qui m'a bouleversée, qui m'a chamboulée, qui m'a emmenée vers des... labyrinthes. وقت هذاك. Alors, ce qui arrive est qu'au moment de votre éveil, Vous ne pouvez pas partager. Vous devez, même quand vous sentez que vous commencez à être seul, c'est pas une solitude. C'est pas une solitude, c'est des retrouvailles. C'est comme si que tu retrouves quelqu'un que tu n'as pas vu, ça fait des années et des années. Alors il ne faut pas avoir peur de la solitude. Voilà, que les gens croient que vous êtes un peu zanzan. Non, vous n'êtes pas. Et de là, il y a quelque chose aussi qui arrive avec l'éveil, parce que vous commencez à voir les gens qui sont devant vous vraiment nus, tout nus. Mais sachez, c'est pas les voir nus. S'ils veulent connaître leur vérité, c'est pas à toi de leur dire, pour une simple raison. Ou par exemple, les cartes, voilà, que quand tu dis un truc, il y a une graine qui tombe, et pam, c'est pour ça que j'utilise mes mots carefully. C'est parce que quand tu es dans l'éveil, وهذه صرات لي معاكم قداش من مرة, même les gens que je coach, نجي par exemple نعلمكم حاجة, نهضر لكم على حاجة بطريقة معينة, اوكي, ومن بعد la conscience نتاعكم تفهمها بطريقة أخرى. وصارت لنا حتى live كنت شفاو أنا نهضر على حاجة والعبد اللي يطلع يهضر على الحاجة بطريقة différente. نقول له أنا ما قلتش كيما هك خلاص. وعليكم السلام العنابي. Pourquoi? Parce que ton éveil ne ressemblera pas à l'éveil d'un autre. Il y a des éveils qui vont être un déclic naturellement. Il y a un éveil qui va être par la force. Il y a un éveil qui va être par la souffrance. Il y a un éveil qui va être parce que الإنسان وصل للقعر. خلاص ما عادش لازم يضرب برجليه, لازم يعاود يرجع. C'est en revenant الفوق يعرف إن الله حق. Parce que في وقت الغرقة, اوكي, ما تعرفيش وعلاه, parce que راكي في وقت الغرقة ما عندكش وقت باش تفكري, ما عندكش وقت باش tu sois témoin, ما عندكش وقت باش tu es là à être juste là à observer, tu peux pas. Mais c'est bon كي وصلتي لتحت تعرفي باللي c'est bon, ما كانش حتى لتحت, ما كانش وصلتي للقعر نتاع كل شيء. تعرفي باللي كيما تضربي برجليك وتعاودي تطلعي لتما تولي une observatrice ولا un observateur. Quand je parle, et mes mots ne vont pas être compris par tout le monde. Et ça, c'est normal. C'est pas parce qu'il y a un qui est méchant ou un qui est bon. C'est pas parce que واحد il est éveillé, l'autre qui n'est pas éveillé. Non. C'est parce que un a choisi de continuer le travail et un qui n'a pas voulu, qui a voulu rester endormi. Alors imaginez comment vous êtes. Imaginez que vous êtes, que tout le monde est endormi par choix. Et quand tu fais l'éveil, ça fait mal. Mais la chose que tu ne sais pas, après ton éveil, tu ne pourras pas t'endormir encore. Et c'est pour ça que même en relation, tu n'arrives pas à trouver quelqu'un qui te ressemble, like-minded. Tu pourras passer toute une vie pour trouver une personne parce que tu n'acceptes plus d'être endormi et tu n'acceptes plus quelqu'un avec toi qui est endormi. مش غير الوعي نتاعك، كل شيء وليتي الاستحقاق نتاعك، وليتي ما تقدريش، ما تقدريش. C'est comme ça que c'est comme un enfant que tu lui donnes à son début un livre d'images. Alors il regarde la banane, il regarde la pomme, il regarde. Mais quand l'enfant commence à lire, à colorier, à écrire ce qui se passe, les images ne sont pas assez pour lui. Parce qu'il a dépassé المرحلة هذيك. Aussi, dans l'éveil, il faut que tu commences à apprendre comment visualiser sans un chaos. Et je vais vous donner une technique, une petite technique à faire et qui va vous aider dans ça.